lamsogo ani YouTube channel ni viewers rok eba kha ani AD Entertainment channel ni viewers rok no tini norok no ang saklaijak je thanayo ani channel ni bisingte koglok participate nai eba khe batailemu ngai thangi tango tini o batailemu ang first mumbai tebini koglok no ang sawi khnarnai najan sikang an channel ta subscribe khajeng subscribe khlaina hadi the bell icon press khlair di kadang notification mana bagai phadi ke sing okoglok khanana nai okoglok khanana sikang sini takuk takuni mung eba kebini thai bojagani singmono saiman lanai takuni mungkha Brindamoni Tripura bini thai Manipur bini koglomni mungkha Tripura ha Manikhuriwo fighting kechung okolomno fighting kechung chini takho Brindamoni Tripura ni koglomni sangkhani lane fighting kechung changlaswana Tripura ha chini Manikhuri fighting obsaka bini koglomni mungabo fighting ke khani leswana chung achayo Manikhuriwo chung tongo Tripura hawo chini hawo achai phaike Manikhuriwo gedalai tongke Manikhuriwo busiksi tongtho ha sakawo asingno tongtho ha baino kha gedale phano buma busale gedalai tongo chini ma bai chini ha busikse gedalai tongtho Manikhuriwo achai kahike bukha surangai tongthobai phayo Manikhuriwo tongma bai Tripura hawa gothang tongma bai busikse tongthok okhuriwo thuifano tei bogiman gala chiniyo hawa busikse tongthok Manikhuriwo tongma bai ungo tongni nakhile chiniyo hawa tongoi haimase bukha surango busikse tongthok chiniyo hawa mukti kalayo ani omokolo asik tongthongma chini ahawo bogiman gala tei kubuni Manikhuriwo busisi tongthok mani thuibai chung gedalja chungno tei khagi mangala kubuni borokno chung thanchake rugi rohornai bukha baksake ahambai chini taku Brindamoni Tripura no koglop belai khna to ye eba share khai khna raka tebo kusugo katheng tebo nang koglop share khaiting bustang participate go eba bustang batan lemurgo susanya ang kini no haina hai an channel ta subscribe khajeke subscribe khajeke tebo la press like de kadar notification mana bagai